Allinchampusqas kachunku pichus chimparimunku kay canalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Congreso nisqata imarayku uj suscriptor mañarimun kay takiy runasta. Suscriptorpa sutin Eduardo Gárate, payrayku qhawarikusun uj takiy kay takiy runasmanta, hinallatataj ñawiripusaykichis uj yachayta kay takiy runaspata rini kay rapi el google.com nisqapi. Kunan parlarisaj Castilla Gallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al Grupo Congreso a petición de un suscriptor, el nombre del suscriptor Eduardo Gárate, por él vamos a ver una de sus canciones de este grupo. Así también se los voy a leer un poco de su biografía de Congreso, ya anteriormente hemos le leído un poco extenso, también hemos hecho algunas preguntas, pero para recordar quién es este grupo es, es bueno leer algo, ¿no? Y así lo tenemos siempre en la mente de quiénes son ellos. Bueno, sin más que decir, voy a empezar a leer para que ustedes se, se enteren, ¿no? Las raíces de Congreso están en 1964, año en el que comenzaron a trabajar sobre el núcleo de los tres hermanos González, de Quilque, Patricio, Sergio y Fernando junto al bajista Fernando Hurtado. Ellos formaron un grupo de rock escolar que se llamó Los Stereo y luego eh, los Shadows y finalmente los Masters. Bueno, y ya luego pues congresos, yo creo, ¿no? Bueno, así vamos a irnos a ver el vídeo y como siempre ustedes todo lo que sepan con, con respecto a Congreso comenten en la caja de comentarios, así para que la gente que coincida con este vídeo tenga mucha información de este grupo. Qankunapi llaqtamasis yachankichis chay kay takiy runasman tukuy imatachus yachankichis chayta qhelqarimuychis chaskita hina pichus qhawarinqa kay videota yachanqanku pimantachus chay video kasqanta. Kunan rina videoman qhawariyta. ¿eh? Congreso va a cantar eh, los cuatro elementos audio, solamente es audio, no vamos a ver video. Eh, los cuatro elementos ya sabemos que es el fuego, la tierra, eh, el aire y ¿cuál más? ¿Cuál más es? A ver. Y el sol, no. Sí, el sol. A ver. Tierra, aire, agua y fuego. Mm, sí, esos son los cuatro elementos. Yo creo que de eso se trata, no lo sé, pero eso es lo que... ¿Y en quechua sería? Eh, agua yaku, aire eh, wayra, eh, tierra jallp'a, eh, ¿qué más me falta? Ah, fuego nina, eso es lo que sería. Así es que, como siempre, lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a la canción, voy a comentarles, así también ustedes todo lo que sientan con respecto a la canción, comenten en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis, uyarispa kay takiyta sumaqta, purispataq chaskita apachimuychis, chayman hina tukuy ñawirinqanku, chayman hina noqapis qillqamusqaykichis kunan qallarina qhawayta kay takiy. Mm, para empezar, tal como les decía, vemos aquí en el fondo todo es sol, agua, estamos viendo las vegetaciones, tierra, rocas, o sea, estamos hablando de los cuatro elementos, pero veremos cómo es la canción. Mm. Qankuna qhawashankichis kay llimp'ikunata llaqtamasis kaypi inti, eh, yaku, chanta jallp'a, rumis, tukuy imas, ima, eh, wasis, chay yachankichisña, eh, tukuy chay ruwakusqan kay cuatro elementos nikun, eh, chay imaynatachus nimuykichis. Kunan uyarina qhawariyta. Uyarinaraq qhawarina, eh, ari, ari. Hay un suspenso, ¿no? Hay muchos instrumentos que ya han usado, no es un solo instrumento. Útil como una flor de goma, abierto como un ropero viejo, absurdos los ojos y la boca, traté de ser un aeroplano y ver la tierra justo abajo, partiéndose como una naranja negra. Vaya comienzo, vaya comienzo. Es que es todos los sonidos, es sonidos, pero bien sincronizados. Es como para darte ese misticismo de cómo es la tierra, de cómo es la formación, porque dice las grietas y menciona muchas otras cosas más, pero es la formación, ¿no? De los cuatro elementos, que en los cuatro elementos no solamente hay eso, no luego viven otros seres que somos nosotros, tanto los animales, las plantas, todo lo que están viendo aquí en la portada. Y todo eso hace que, uf, y la voz, guau, yo creo que, no sé, debían de escribir un libro de todo esto, lo que han hecho congresos como Jaivas y como Illapu y como Inti Illimani y como tantos otros grupos grandes de diferentes países. Es que es mucha, mucha canción, como se puede decir, es un éxtasis para mí, para el oído, para... Uf, no sé cómo expresarles mi sentir, solamente siento, ya yo me imagino cosas, pero es que es hermoso escuchar esto. Noqa nini llaqta masis kay taki imaynatachus qallarimun, kanman tukuy laya instrumentos, tukuy laya. Chayman hina qallarimunku, uqta chichisanmanpis hina, uqtaq puririsanmanpis hina, uqtaq kicharikushanmanpis punku hina, Chayman hina chay takiykunas tantanku uqllapi, chayman tantaspa sumaq takiy lluqsin. Chantá imaynatachus takimusqan nin, tukuy imata kay kicharikun, p'akirikun, rumis, imaynatachus hallp'a, tukuy ima chay chaqrukusqan, tukuy ima kay tawa elementos nikun, Chaykunas chaqrukuspa kay pacha ruwakun. Chay pacha ukhupitaq noqanchis kawsanchis, mana noqallanchischu, kay uywakunas, kay sach'as, tukuy ima, chayta nimunanku kay takiywan, chayta t'ukurini, qankuna ni t'ukusqaykichis nimuychis. Kunan qallarina qhawayta, uyariyta. Antiguamente, antes del reloj y el campanario. música, es música, pues, que en cualquier parte del mundo, si lo escucha, lo puede disfrutar como yo lo estoy disfrutando, porque es una música universal, se puede decir eso, porque son sonidos que conectan no solamente con la tierra, sino que te conectan con el universo. Es como si estuvieses flotando al mismo tiempo escuchar, te conectan, todos esos sonidos hace eso, que te conectes, ¿no? Eso es lo que siento. Noqa nini, llaqtamasis, kay taki imaynatachus qallarinku, sapa instrumento waqachinku. Chayman hina kay taki kay pacha enteropaq kanman. Tukuy layas suyus uyarikunkuman, noqa hina kuyurikunman kay taki uyarispa. Imarayku? Kay takiy kanman tukuy laya suyusmanta, uj rumitapis hap'inkuman, kay uj sach'aman hap'inkuman, kay uj laduman wayrata, kay uj laduman hina tantaspa uj pacha ruwankuman hina kay taki. Ancha cosa, ancha cosa. Noqa sonqoyman chayamuwan. Chayman hinataq noqa kay sonqoymanta munasqayni musaykichis, ¿sí? Kunan uyarinallapuni. Cuando nadie estaba existía, solo un planeta silencioso. Parecían todos un universo submarino. Parió la tierra la luna de una grieta en el mar. Mariluna se nombró. Vino el y riqueza que se llevó para el cielo sin permiso de su madre. Vino el pez, la mariposa, los insectos diminutos. Cada planeta preñado obligaba a su progenie a continuar procreando. Es como para entrar en trance con esta canción, ¿eh? Los sonidos, los timbales, o sea, todo lo que es la percusión. No sé si es flauta dulce, no lo sé, pero es que te transmite luego la batería, la guitarra, todo eso. Uf. Es que es tremendo. Tremendo. Para la época que han hecho esta canción, yo no sé ni cuándo lo hicieron, pues son grandes. Y yo reconozco cuando un grupo es así grande, no me importa si es de mi país o de otro país, no. A mí lo que me importa es sentir la música. Porque lo ha hecho un ser humano para otro ser humano y expresar eso es que es lo máximo. Noqa nini, llaqtamasis, kay taki kanman imaynatapis layqas hina layqasunki, hina kuyuchisunki. Chay hina kanman kay taki. Qhasitalla kusisqa tusukusunman kay pachapi hina. Noqa nini, kay taki runas chay hina takimunanku noqanchispaq, chay mayk'aqchus ruwarqankupis kay takiyta may yachanichu. Imarayku ancha umayninkupi, paykuna umankupi sumaq t'ukunku ñawpaqman, maskha watatachus ñawpaqman kay takiy kanman. Ancha cosa. Noqa nini kay takiyta, noqa nini cosa kasqanta, imarayku mana nimanchu llaqtayman kasqanrayku wak llaqtaman, mana. May suyumantapis kachun. Sumaq kaqtin noqa nini sumaq. Imarayku sumaq, chayraykus niykichis sumaq. Noqa chayta yachani, chayta mama yachachiwan, imachus sumaq maymantapis yachanayki tiyan munakunaykita nispa. Noqa munakuni. Kunan uyarina. No solamente es un ritmo, es variedad de ritmos. No es un solo ritmo, hay variedad de ritmos. Niri llaqtamas ma uk takillachu, tukuy laya takiykunas, uyarichis. Y llegaron los hombres. Porque dice, y llegaron los hombres, porque es la creación de los cuatro elementos, la creación del agua, las grietas, la creación de los animales. Y cuando llegan los hombres, ¿no?, a formar parte de la Tierra, del planeta Tierra. Eso es, por eso digo, los cuatro elementos no solamente forman en todos los elementos que les he mencionado, sino las personas también quienes habitamos ahí adentro. Ahora sí. Uf, qué luz, qué luz, qué luz. Madre mía. Ah, yo no sé, yo alucino con estas canciones. Noqa nini llaqtamasis, imarayku nin, kunan chamunku runas ninman, imarayku. O rikhurimunku runas ninman. Imarayku kay pachapi imaynatachus qallarikun, yakuwan, hallp'awan, wayrawan, intiwan, ninawan, tukuy ima, ruwakun. Chanta uywakunas, chanta sach'as, tukuy ima rikhurimun. Chayman hina pacha ruwasqaña, Chay pachaman junt'a kananpaq runas rikhurichimun. Chayraykus nin, runas rikhurimun, Chayraykus kay ancha cosa kay taki. Kunan uyarinallapuni. Recordaremos ahora cuando la raza era joven, todavía no está la fama, ni la ambición ni el dinero, solo era amor a la vida, inaugurando el mundo. Dicen que todo ha cambiado, dicen los adoradores. Cuando empezó la historia, nadie miró para arriba a la hija de la tierra, a nuestra primera hermana. De pena blanqueó su cara y se hizo novia de gas. Es como la evolución, ¿no? De cómo inició. Las canciones mismas han ido evolucionando y cambiando de ritmos, ¿no? En cada proceso. No sé si se han dado cuenta también eso, pero ha sido así. Ahora la niña que quería ser blanca y no sé qué, también viene el racismo y muchas cosas que quizás no viene el caso, pero yo ya saben que vuela mi mente, vuela mi imaginación y todo eso yo les expreso a ustedes. Runamasis, kay taki imaynatachus qallarimun, imaynatachus kay pacha qallarikun ruwayta nime, sapa takiypi wajina, mawllachu. Entonces sapa imaynatachus qallarikurqa ruwayta, chanta imaynatachus uywakunas rikhurimurqa, imaynatachus sach'as rikhurimurqa, imaynatachus tukuy ima ruwakurqa hina takiypis kikillanta. Kunan runaq hamuriqtin astawan kusisqa takiy. Kunan ñapis warmi waj llimp'ikunña, Chayta uyarishankichis, sumaq. Kunan tukuchina qhawayta. Uyariyta, uyariyta. Thank you. A tiempo. A tiempo he cortado porque si no se me iba ya luego la propaganda y no sé qué. Bueno. Maravilla de canciones, maravilla. Aquel que no es curiosa como yo se pierde de mucho, de mucho. Yo les digo porque yo por eso curioseo por todos los géneros, por todos los artistas, ya sean folclores, rap, reggae, de todo. Me he ido ya hasta otros países y he ido viendo canciones de distintos artistas con distintas temáticas. De vez en cuando traeré uno de los artistas que me gusta, de otro país, para enseñarles a que ustedes también conozcan. A ver, poquito a poco. Y así vayan conociendo y vayan viendo si hay similitud en pensamiento, en ideas y todo eso para que se den cuenta. Por eso digo que somos solamente todos una raza, porque pensamos lo mismo, expresamos lo mismo, sentimos lo mismo, solamente que la cultura es diferente. No sé por qué saco esa conclusión, pero es mi conclusión. Ustedes también pueden sacar sus propias conclusiones, que todo es respetado en este mundo. Y como siempre voy a dejar el canal de Congreso para que ustedes vayan a suscribirse, a dar like, a comentar, a compartir, a contar sus redes sociales y no se olviden de pedir sus canciones preferidas para seguir apoyando a los artistas. Noqa nini llaqtamasis qankuna qhawarisankichis kay sumaq takiyta, noqa nini chayrayku noqa qhawarikuni tukuy laya takiy runasta, tukuy laya suyusmanta, imarayku chayman hina noqa t'ukurini takisqankuwan, t'ukusqankuwan noqa t'ukurikuni ni chayman hina noqa nini runalla kanchis. Runalla kanchis imaynatachus t'ukunchis, imaynatachus kay ukhunchis waqarikunchis, p'akirikun, tukuy ima kikin kanchis. Imachus waj culturallanchis, rima runa simisnin chaylla mastawan. Chayman hina noqa nini saqesaq kay Congreso canalninman lin qankuna rinaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qhalqarikamunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, munakuni nispa qomunaykichispaq, chayman hina yanapasun. Amata qonqaychischu ima takitachus qhawariy uyariy munankichis mañamuychis, ¿sí? Cosa pachikan. Kaykamalla allin pachi waj video kamalla llaqtamasis.